Halo, Ut. Kakak. Nah, ini walet Kasasar ini. Salah masuk. Maunya berdekatan terus dengan saya. Nah, Mana anunya ya, lampunya? hah? Itu ada Gelap. pakai lampu. Oh, kenapa dan gelap? Hmm. Hmm. Apa ini video? Itu. Udah. Ah, ini Walet anakan. walet anakan. Nah, ini walet anakan ini kecil dia mau makan. Udah baikan. Udah mulai. Dia masih belajar terbang. Ini saya kasih nama, ini namanya Aulia. Aulia. Nah, ini namanya ini CWM Cande Walut Mulia. CWM gimana? Oke, Si masuk dalam juga. ini harus masuk ke sarang walet untuk diamankan supaya dia betah dan diamankan di dalam. Oke. Sekarang Kenapa aja banyak sekali Aulia loyang? ini Aulia. Sudah sehat-sehat karena sudah minum keringat saya ini, ya.